Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu teâlâ fi muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillahirrahmanirrahim, İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr. Selâmun hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallâhul azîm. Sayğılı ve muhterem dindaşlarım! Ramazan ayınıñ soñuna yetiştik ve yaqında bu yüce ve muqaddes ayğa veda etecekmiz. Bunıñ içün bu mubarek aynıñ soñ künlerini ve gecelerimizni özümiz içün eñ büyük faydanen keçirmemiz şarttır. Afsus ki, bu gecelerniñ emiyetini ve qıymetini adamlarnıñ çoqusı añlamaylar ve olarnı ğafil bir şekilde yastıqlarında insanlar keçireler. Eger de Allah berecek nimetlerni ve sevaplarnı aqqınen añlap olsa ediler, bu geceniñ bir daqqasını bile yuqunen keçirmez ediler. Bu geceniñ iç bir vaqıt bitmemesini ister ediler. Keçmiş milletler bizlerge köre daa küçlü, daa dülber, daa uzun boylu ediler. Olar daa çoq yaşay ediler. Bir keresi Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İsrail oğullarından dört mübarek adamnıñ Yüce Mevlamızğa iç qarşı kelmeden, 80 yıl devamında ara vermeyip ibadet etkenlerini añlattı. Bunı diñlegen sahabeler hayret ettiler ve allarını pek begendiler. Olar kibi bu qadar yıl ibadet etip, savap qazanmağa arzu ettiler. Bu esnada Peyğamberimizge, aleyhissalâtu vesselâm, Cebrail keldi ve oña vahiy ketirdi. Peyğamberimiz, aleyhisselâm, dedi ki, Yüce Alla ümmeti ayret etken şeyden daha hayırlı bir müjde berdi. Ve hutbeniñ başında oquğanım Qadır suresini oqudı Peyğamberimiz. Doğrusı biz onı, yani Qurannı, Qadir gecesinde endirdik. Sen Qadir gecesiniñ ne olğanını bilesiñmi? Qadir gecesi biñ aydan daha hayırlıdır. Melekler ve Ruh, yani Cebrail, er iş içün o gece ene ve eneler. O gece tañ yeri aydınlanğanına qadar selâmetliktir. Qadir suresi, bir, beş ayetleri. Bu müjdeni alğan sahabiler pek quvandılar ve böylece bir gece içinde 80 yıllıq ibadetniñ savabını qazana bileceklerini añladılar. Muhterem müslümanlar! Sevimli Peyğamberimiz, aleyhissalâtu vesselâm, Qadir gecesiniñ vaqtı aqqında bizlerge şu şekilde haber bere. Qadir gecesini Ramazan ayınıñ soñ on kününde, tek gecelerinde qıdırıñız, dep buyura. Sahih-i Müslimde rivayet etilgen başqa bir hadiste ise, Qadir gecesiniñ Ramazan ayınıñ 27-nci gecesinde olğanını bildirmektedir. Sevgili Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm bir de Qadir gecesiniñ alâmetlerinden haber berip, şöyle buyura. tolu ay gecesi kibi aydın olğanı rivayet etile. Melekler başlarında Cebrailnen, aleyhisselâm, Cebrailnen beraber yerge enerler ve sabağa qadar kimsesi ruku, kimisi secde içinde Allahqa ibadet eterler. Küneş çıqqan anda ise qanatlarınen küneşniñ nurlarını qapatalar. Bunıñ içün Qadir gecesi sabasında küneş ışığı, küneş nurları saçmadan şarqta peyda ola. İşte, böyle mübarek gecede yapılğan er bir ibadet, biñ ay içinde yapılğanı kibi sevap ketirir ve keçmiş günahlarına insanlarnıñ kefaret olur. Bu gecede yapılacaq ve olacaq bütün işler, insannıñ eceli ve rızqı Yüce Allah tarafından qayd etile. Rabbim bu güzel geceni epimizge ibadetnen keçirmege ve mümkün olğanı qadar bunıñ içün qorantamıznı, balalarımıznı ve bütün soy-sop aqrabalarımıznı bunı, bu Qadir gecesiniñ emiyetini añlatıp, bilgilendirmek kerekmiz. Böylece savapqa ve Mevlâmıznıñ rizasına, sevgisine yetmege Alla Tealâ cümlemizge nasip ve müyesser eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablagan nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim İnned-dine indellâhil İslâm Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilin ve salâtu ve selâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şân-ı şerefi safî. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm inneke hamidun mecîd. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ Muhammed kemâ bârekte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm inneke hamidun mecîd. Allahümme vardı anil erba'atil hulefâi seyyidinâ Ebî Bekrin ve Ömer ve Osmân ve Alî zevi's-sıdqi ve'l-vefâi ve anil ensâri ve'l-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne ve'l-mu'minât ve'l-muslimîne ve'l-muslimât el-ahyâi minhum ve'l-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi Ya'izukum leallekum tezekkerun ve lezikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Alla Taalâ buyura ki, Şübhesiz ki, Alla adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, Ve zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat eter. Cumañız hayırlı, mübarek olsun. Qadir geceñiz hayırlı ve mübarek olsun.